Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna minha al-munabbihati ma yakunu masna wa minha ma yakunu sulasiyan ila tamamil asyrah. Fa inna minha maqasa tamane iku setengah saking munabbihatun. Ail munabbihati tegese piro-piro perkara kang ngilingaken ma ono nasihat yakunu kang ono apa ma iku masna luru-luru iku masna luru-luru ai zaujaini tegese sak judu zaujaini sak judu wa min halan iku setengah saking munabbihat ma ono nasihat yakunu kang ono apa ma iku sulasiyan bangsa telu iku sulasiyan bangsa telu ila tamamil asyrati tumeka maring sampurnane 10 ila tamamil asyrati tumeka maring sampurnane 10. Wa jumlatul maqalati utawi jumlahe pira-pira maqalah iku mi'atane 200 wa arba'a asyrotah lan 14. Al akhbaru utawi pira-pira hadis iku khamsatun 5 wa arba'una lan 40. Wal bawaki utawi kangkeri wal bawaki utawi kangkeri iku asarun dawuhe sahabat iku asarun dawuhe sahabat wa ana halih utawi ingsun al anah ing dalem waktu saiki iku uridu ngarepaken sapa ingsun at-tabarrukah ing ngalap barokah at-tabarrukah ing ngalap barokah bi ityani hadisaini kelawan nekaaken hadis loro syarifaini kang mulya karune jalilaini kang agung karune. Fal hadisuh maka utawi hadis al awwaluh kang awal iku ajazani paring ijazah ing ingsun iku ajazani paring ijazah ing ingsun bihi kelawan al hadisul awal sapa al allamatu wong kang banget alime asy-syaikhu kang dadi syekh rupane Muhammad al-Khatib asy-Syamiyuh kang bangsa Syam summal madaniyuh nuli bangsa Madinah al-Hambaliyuh kang bangsa Hambali madhabe
Al-Hambaliyuh kang bangsa Hambali madhabe. Wa huwa utawi asy-Syaikh iku Ibnu Utsmanah putrane Utsman, Ibni Abbasin kang dadi putrane Abbas, Ibni Utsmanah kang dadi putrane Utsman, an masyayikhihi saking pira-pira gurune asy-Syaikh, an masyayikhihi saking pira-pira gurune asy-Syaikh, muttasilan halih sambung, muttasilan halih sambung ila Abi Dzarrin Al-Ghifari maring Abi Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saking Gusti Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima ing dalam barang yarwihi kang ngriwayataken sapa nabi ing ma, yarwihi kang ngriwayataken sapa nabi ing ma an rabbihi saking pengirane nabi azza wa jalla. Azza moho luhur atau moho agung, wa jallah lan moho agung sapa Allah. Azza moho luhur sapa Allah atau moho mulya sapa Allah, wa jallah lan moho agung sapa Gusti Allah. Qala dawu sapa Allah Ta'ala, ya ibadi tuh piro-piro kaulo ingsun, ya ibadi tuh piro-piro kaulo ingsun, inni sak temene ingsun iku haram tuh ngaromaken sapa ingsun az-zulmah ing zalim atau nganiaya, ngaromaken ala nafsi ing atase zat ingsun, ala nafsi ing atase zat ingsun, wa ja'altuhu lan dadekaken sapa ingsun ing az-zulma, lan dadekaken sapa ingsun ing az-zulmah bainakum ing dalem antarane sira kabeh, den dadekaken muharraman ingkang den harumaken, muharraman ingkang den harumaken, fala tadzalamu moko ojo zalim zaliman sapa sira kabeh, fala tadzalamu moko ojo zalim zaliman sapa sira kabeh atau saling zalim sapa sira kabeh. Ya ibadi tuh piro-piro kaulo ingsun, kullukum utawi sekabiane sira kabeh iku dolun wong kang kesasar, iku dolun wong kang kesasar, illa man angin wong hadaituhu kang paring hidayah atau pituduh sapa ingsun ing man, hadaituhu kang paring hidayah sapa ingsun ing man, fastahduni moko jalu hidayah sapa sira kabeh ing ingsun, fastahduni moko jalu hidayah sapa sira kabeh ing ingsun, ahdikum moko nuduhaken sapa ingsun ing sira kabeh, ahdikum moko nuduhaken sapa ingsun ing sira kabeh. Ya ibadi tuh piro-piro kaulo ingsun, kullukum utawi sekabehane sira kabeh iku jai'un wong kang luwe, illa man angin wong at'amtuhu kang paring mangan sapa ingsun ing man, at'amtuhu kang paring mangan sapa ingsun ing man, fastad'imuni moko jalu mangan sapa sira kabeh ing ingsun, fastad'imuni moko jalu mangan sapa sira kabeh ing ingsun, ut'imkum
moko bakal maringi mangan sapa ingsun ing sira kabeh. Ud'imkum moko bakal maringi mangan sapa ingsun ing sira kabeh. Ya ibadi tuh pira-pira kaula ingsun kullukum utawi sekabehane sira kabeh iku arin wong kang wudo. Iku arin wong kang wudo telanjang illa man angin wong kasautuhu kang wis nyandangi sapa ingsun ing man. Kasautuhu kang wis nyandangi sapa ingsun ing man. Fastaksuni moko jaluo sandangan sapa sira kabeh ing ingsun. Fastaksuni moko jaluo sandangan sapa sira kabeh ing ingsun. Moko jaluo sandangan sapa sira kabeh ing ingsun. Uksukum moko bakal nyandangi sapa ingsun ing sira kabeh. Itu aksukum moko bakal nyandangi sapa ingsun ing sira kabeh. Itu ki. Ya ibadi tuh pira-pira kaula ingsun. Innakum sak temene sira kabeh iku tuhtiuna padha luput sapa sira kabeh. Padha luput sapa sira kabeh bil laili ing dalam waktu bengi wan nahari lan waktu siang. Wan nahari lan waktu siang wa ana halih utawi ingsun iku aghfiruh ngapura sapa ingsun. Iku aghfiruh ngapura sapa ingsun az-dzunuba ing pira-pira dosa. Jami'an halih sekabehane. Jami'an halih sekabehane ya fastaghfiruni moko jaluo ngapura sapa sira kabeh ing ingsun. Aghfir moko bakal ngapura sapa ingsun. Aghfir moko bakal ngapura sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Lakum maring sira kabeh ya ibadi tuh pira-pira kaula ingsun. Innakum sak temene sira kabeh iku lan tablughu ora bakal tumeka sapa sira kabeh. Iku lan tablughu ora bakal tumeka sapa sira kabeh dzurri ing melarati ingsun. Dzurri ing melarati ingsun fatadurruni moko melarati sapa sira kabeh ing ingsun. Fatadurruni moko melarati sapa sira kabeh ing ingsun. Walan tablughu lan ora bakal tumeka sapa sira kabeh naf'i ing manfaati ingsun. Fatanfa'uni moko manfaati sapa sira kabeh ing ingsun. Moko manfaati sapa sira kabeh ing ingsun ya ibadi tu pira-pira kaula ingsun. Lau anna awwalakum lamun sak temene wong awal sira kabeh. Lamun sak temene wong awal sira kabeh wa akhirukum lan wong akhir sira kabeh. Wa insakum lan menungsone sira kabeh. Wa insakum lan menungsone sira kabeh wa jinnakum lan jin sira kabeh. Iku kanu ana sapa awwalakum ila akhirih. Iku kanu ana sapa awwalakum ila akhirih. Iku ala atqa qalbi rajulin netepi ing atase luweh takwane atine wong lanang. Netepi ing atase luweh takwane atine wong lanang wahidin kang siji mingkum kang saking sira kabeh. Mazadah moko ora bakal nambahi apa zalikah mengkono-mengkono kanu ala atqa qalbi rajul itu
apa zalikah mengkono-mengkono kanu ala atqa qalbi rajul ora nambahi fi mulki ing dalam keraton ingsun fi mulki ing dalam keraton ingsun syai'an ing suwiji-wiji ya ibadi tuh pira-pira kaula ingsun lau anna awwalakum ini maknanya sama lamun sak temene wong awal sira kabeh wa akhirakum lan wong akhir sira kabeh wa insakum lan menungso sira kabeh wa jinnakum lan jin sira kabeh iku kanu ono sapa awwalakum ila akhirih iku ala afjari qalbi rajulin netepi ing atase luweh lacute atine wong lanang netepi ing atase luweh lacute atine wong lanang wahidin kang siji mingkum kang saking sira kabeh ya mana kosoh moko ora bakal ngurangi mana kosoh moko ora bakal ngurangi apa zalika mengkono kanu ala afjari qalbi rajul itu mimulki saking kraton ingsun mimulki saking kraton ingsun syai'an ing suwiji-wiji. Ini saya sempurnakan ya. Ya ibadi tuh kaulo piro-piro kaulo ingsun lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum iku kamu jumeneng sapa awwalakum ila akhirih fi sa'idin ing dalem bumi fi sa'idin ing dalam bumi wahidin kang siji fasa'aluni nuli jaluk sapa awwalakum ila akhirih ing ingsun nuli jaluk sapa awwalakum wa akhirakum ila akhirih ing ingsun fa'ataitu nuli paring sapa ingsun fa'ataitu nuli paring sapa ingsun kulla wahidin ing saben-saben wong suwiji kulla wahidin ing saben-saben wong suwiji mas'alatahu ing pinyuwune kulla wahid mas'alatahu ing pinyuwune kulla wahid mana koso moko orang ngurangi apa zalikah mengkono-mengkono a'taitu kulla wahid apa zalikah mengkono-mengkono a'taitu kulla wahid mimma saking barang indi kang ono ing dalem ngerso ingsun atau sanding ingsun illa kama yang kusuh angin kaya oleh ngurangi illa kama yang kusuh angin kaya oleh ngurangi opo al-mihyatuh dom atau jarum idza udkhila ing dalem nalikane den lebokaken opo al-mihyat ing dalam nalikane den lebokaken apa al-mihyat al-bahru ing segara ya ibadi innama hiya angin pastine utawi a'mal iku a'malukum pira-pira amal sira kabeh siha ngitung sapa ingsun ing a'mal lakum kaduwe sira kabeh atau krono are sira kabeh summa uwafikum nuli nuhoni sapa ingsun ing sira kabeh summa uwafikum nuli nuhoni sapa ingsun ing sira kabeh iyaha ing a'malakum faman maka utawi sapa wonge iku wajadah lamun nemu sapa man khairan ing kebagusan falyahmad maka becik ngelem sapa man ngelem ke duduk ngalem lek ngalem itu manja kalau ngelem itu memuji falyahmad maka becik ngelem sapa man Allah ing Gusti Allah wa man utawi sapa wonge iku wajadah lamun nemu sapa man ghairu zalika ing liyane mengkono-mengkono khairon fala yalumanna moko ojo maidu temen sapa man fala yalumanna moko ojo maidu temen sapa man illa nafsaka
illa nafsahu angin ing awak dhewe man, illa nafsahu angin ing awak dhewe man. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna minha ilmu nabbihati ma yakunu masna'iz zawjain. Dari beberapa nasihat yang ada di kitab ini, nanti ada yang di situ dengan menggunakan model masna-masna atau dua-dua, sak pasang. Bahkan zauj itu artinya pasangan gitu. Sering saya jelaskan bahwa andaikan ada orang tidak menggunakan kalimat zaujah untuk perempuan, itu sudah dianggap cukup. Dan itu berdasarkan hadis. Dalam hadis, entah itu riwayat Muslim, di situ ditemukan an Aisyah zaujin Nabi, bahwa zauj itu artinya pasangan. Kalau diarahkan ke perempuan berarti pasangan perempuan, kalau laki-laki berarti laki-laki. Hanya saja kemarin disinggung dalam bab warisan itu, faraid, kenapa kok pakai zaujah? Agar lebih mempermudah kita dalam membedakan status kelamin itu. Nanti juga ada dalam kitab ini mayakunu sulasian. Ada yang di situ 3, hadisnya 3, kemudian makalah beberapa ulama di situ juga 3, sampai nanti sempurnanya 10. Jadi ini nanti ada keunikan tersendiri dari kitab ini. Pertama sunai atau masna, yaitu 2, hadisnya 2, berarti 3, kemudian 4, 5 sampai 10 nantinya. Jumlahnya makalah dalam kitab ini berjumlah semuanya itu 214 butir makalah. 214 butir ini makalah gitu. Yang punya tugas makalah ya mungkin kurang lebihnya seperti ini. Makalah kitab maksudnya. Ada 214 butir makalah. Perinciannya al-akhbaru khamsatun wa arba'un. Hadisnya Nabi terhitung ada 45 butir, 45 hadis. Kemudian sisanya di situ debuna para sahabat dan juga para tabi'in. Yang pertama, ana uridu tabarruk bi itjani hadisain syarifaini jalilain. Ini yang mengatakan adalah Syekh Muhammad Nawawi. Beliau mengatakan, saya sekarang ingin tabarruk, ngalap barokah, mengharap barokah dengan mendatangkan 2 hadis yang mulia, yang agung. Yaitu hadis yang pertama itu diijazahkan oleh Al-Allamah Asy-Syaikh Muhammad Al-Khatib Asy-Syami, kemudian Al-Madani Al-Hambali. Ini beliau menceritakan gitu kepada kita bahwa hadis yang pertama ini dapatnya dari Syekh Muhammad Khatib Asy-Syam. Dan ini satu pelajaran bagi kita bahwa sanad keilmuan para santri itu hendaknya nyambung muttasilan ila Rasulillah. Makanya pesantren manapun insya Allah di Indonesia itu semuanya sanad keilmuannya muttasil sampai Rasulullah. Kapi nyambung, bersumber dari satu sumber, yaitu Gusti Kanjeng Nabi. Saya penting sampean mondok, ini kayak intinya. Pokok sampean mondok ngaji ke guru, benih ngaji ke YouTube, ke Google atau IG dan seterusnya. Hendaknya ada di situ talaki, pertemuan antara guru dan santri secara langsung bila wasithah. Walaupun ilmu itu adalah diizinkan kepada setiap orang yang mengambil. Makanya kata taklim itu al-hikmatu dhallatul mu'min. Ilmu itu
barang atau benda hilangnya orang mukmin. Dimanapun kalian menemukan ilmu, ambillah ilmu, walaupun di YouTube, tidak masalah. Cuma barokahnya talaki, nampanin ilmu, lebet jalan guru secara langsung, itu beda dengan di situ lebet media sosial. Walaupun boleh di situ boleh, karena iktifaan biizni syar'i. Nah, ini adalah pelajaran yang bisa kita ambil, bahwa hadis nanti yang akan kita baca ini itu dari Syekh Muhammad Nawawi. Beliau ijazain sareng seorang allamah yang bernama Syekh Muhammad Khatib. Syekh Muhammad Khatib ini beliau dari mendapatkan hadis ini dari guru-gurunya, an masyayikhihi. Dan itu muttasilan, nyambung sampai ke Abi Dzarrin Al-Ghifari. Abi Dzarrin ini mendengar Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, nyambungku. Lah nanti Gusti Kanjeng Nabi Muhammad menjelaskan hadis ini diriwayatkan langsung oleh Gusti Allah. Ini yang disebut hadis qudsi. Apa dawuh Allah dalam hadis ini? Ya ibadi inni haramtu dzulma ala nafsi. Wahai hamba-hambaku, saya betul-betul telah mengharamkan kezaliman atas diriku. Artinya Allah itu tidak mungkin dolim pada semua hamba. Kepada siapapun Allah tidak dolim. Wa ja'altuhu bainakum muharraman, dan saya jadikan kezaliman itu haram di antara kalian. Maka sitong ban selain cak sampai dolim, orang sitong ban selain sesama makhluk, misalkan manusia kekeban cak sampai dolim, karena Allah mengharamkan kezaliman. Fala tazalamu ya ibadi kullukum dhalun. Wahai hamba-hambaku, kalian semua itu orang yang tersesat, kesasar, bingung tanpa arah. Illa man hadaituhu, kecuali hanya orang yang diberi hidayah sareng Allah. Artinya apa? Hidayah dan petunjuk itu mutlak, hak prerogatif Gusti Allah. Orang itu tidak bisa memberikan hidayah kepada orang lain. Guru tidak bisa memberikan hidayah kepada murid. Bahkan guru tidak bisa memahamkan murid untuk sebuah pelajaran atau dalam sebuah pembelajaran. Ini ke guru tidak bisa memahamkan, hakikatnya demikian. Akan tetapi semua itu biiznillah wa bimasyiatih, karena sebab izin Gusti Allah dan karena kersane Gusti Allah lebih. Mangkan kula dulu pernah cerita bedereng bini nikah non muslim. Ada di pesawat terbang itu Abareng bin Habib. Saya lupa Habibnya siapa itu. Ketika di pesawat itu berbincang-bincang Habib dengan nenek tua itu. Ternyata nenek tua itu hafal Al-Quran. Hafal Quran, bukan hanya hafal Quran, hadis pun juga hafal. Ini Masya Allah, kalau di Islam itu kan gelarnya Hamalatul Quran, Hufadil Hadis, gitu kan, Hafidul Hadis. Bukan hanya hafal hadis, tapi reng bini sepo nikah juga hafal Ihya Ulumuddin, karangannya Al-Imam Ghazali. Bahkan masalah ahwalil qulub, bab ahwalil qulub, beliau itu faham betul. Begitu kagetnya seorang Habib ini melihat ada kalung yang berbentuk salib yang dikenakan oleh nenek tua tadi. Oh, berarti reng bini renon Islam. Tanya Aki bin Habib dengan pertanyaan yang lembut, Nek, kenapa Anda kok tidak masuk Islam? Padahal Anda di situ sudah hafal Quran, sudah hafal kitab-kitabnya ulama, bahkan sudah hafal hadisnya Rasulullah. Apa mata masuk Islam? Jawaban nenek itu sederhana.
Dari dulu sampai sekarang saya ingin masuk Islam, ingin terbuka hati, ingin rasanya memeluk agama Islam, tapi apalah daya, sampai sekarang saya belum dapat hidayah. Sampai sekarang saya belum dapat petunjuk yang betul-betul pas bagi saya. Sehingga sampai detik ini saya menunggu itu hidayah. Bayangkan, kita yang tidak punya modal apa-apa, kelebihan apa-apa, hafal Quran tidak, hafal hadis pun tidak, hafal kalamul ulama, kitabul ulama itu tidak. Macam kitab kadang kegelegan kita masih banyak yang salah. Ini sudah ada dalam Islam, keimanan ini kan nikmat besar kan? Dibandingkan ada seorang nenek tadi yang sudah punya kelebihan tapi tak bisa masuk ke Islam karena tanpa sebuah hidayah dari Gusti Allah. Artinya orang ini bisa benar, bisa mengarah ke jalan yang benar sesuai petunjuk pengiran bakun. Dan ini pelajaran penting bagi orang-orang baik. Jangan sampai kalian itu sombong. Sampean ibadah bagus, cakang ibadah, bisa abojeng, bisa ngaji. Tapi ini karena taufik pertolongan Allah. Men Allah tak nolong sampean tak kira, udah yakin tak kira. Ada bisa juga tajuk mangkir. Macam-macam bi pengiran tak kersaki sampai tidak mungkin. Santri bae nyaman di santri, mentek kersaki bagus ben pengiran colpak oku macam-macam. Hanya alasan-alasan yang tidak bisa dipertanggungjawabkan. Apa alasannya? Pengen enak di rumah. Ya wes mare. Pengiran tak nak diraki sebagai seorang santri. Oleh karenanya kita harus sadar diri, mawas diri. Apa yang ada pada kita, kelebihan apapun itu, sebesar apapun kelebihan itu murni karena Allah, bukan karena kita. Kita tidak ada apa-apanya. Itu maka fastahduni, mintalah hidayah kepadaku, ahdikum, maka aku akan memberikan petunjuk kepadamu. Pentah ke pengiran terusan minta, ya Allah paringaki kebuka hati. Cakroku nanti beri ya. Bilang kok saya sadar ya, nanti pilih nanti sekiran kok bisa sadar tibi. Tak bisa, minta ke pengiran. Maka dalam kunut itu kita diajari minta hidayah. Allahumma hdina fi man hadait, Allahumma hdina fi man hadait. Dalam Fatihah juga ada ihdinas siratal mustaqim. Itu kita minta, jangan nunggu, usaha ungu gitu. Kemudian ya ibadi kullukum ja'i illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum. Wahai hamba-hambaku, kalian semua itu adalah orang yang lapar. Ini kedebun Allah. Kecuali hanya orang-orang yang sudah saya kasih makan. Artinya kita itu bisa makan dunia itu pun juga karena kerasan pengiran. Contoh baiklah sederhananya, kita lahir ke dunia itu tidak punya apa-apa kan. Andaikan ibu itu te'edulang, kira-kira ngakan apa tidak kita? Itu yang dohir, yang batin saja. Yang batin, kita hidup di janin, dalam kandungan sang ibu, nafas dengan apa? Makan dengan apa? Adakah bayi yang di situ keluar tanah misalkan nyongkek nasi pas di situ makan? Tidak ada. Kok hidup di dalam janin? Itu Allah yang ngasih makan. Ada juga Allah tak nakdiraki orang ini bisa deer walaupun banyak uangnya. Contoh orang-orang kaya yang tidak bersyukur kepada Allah, kemudian paringin ujian berupa penyakit, komplikasi. Tidak boleh makan ini, tidak boleh makan itu. Ngakan nasi wite bagi. Ngakan apa sih oleh aing pote seteplek wis cukup lah. Itu kan lapar kena. Ternyata uang itu tidak jadi jaminan untuk kita kenyang juga. Makanan di depan mata, nyata-nyata di depan mata itu belum tentu bisa kita makan. Ketika kita menghidap penyakit gitu,
Artinya, Masya Allah, semua itu kersane pengiran kepi. Santri itu miskin melarat, tapi mensorongakan, bu, Masya Allah. Apa sih gak kena? Sering cukup di situ, tolong ya. Ya pertama tak kira-kirakan. Marji hari kedua guring boleh bekering. Colpak suni ya. Oleh Pak Arif guring ku sampai tok krotokan detik klotok gitu. Itu sampai habis. Senyaman tulang cukup. Dan itu nikmat yang harus kita syukuri walaupun melarat kondisinya. Man takdiraki bisa dari kita. Fastad'imuni ud'imkum, maka mintalah makan kepadaku, niscaya aku akan memberikan makanan kepadamu. Kemudian ya ibadi kullukum 'arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum. Wahai hamba-hambaku, kalian semua itu orang yang telanjang, tidak punya pakaian. Kapi ini aslinya muda, tidak punya pakaian, kecuali hanya orang-orang yang dipilih oleh Allah untuk berpakaian. Apakah karena kemiskinan orang itu tidak punya pakaian? Tidak. Karena takdir dari pengiran. Berapa banyak orang soki, orang-orang yang sudah konglomerat, beli baju, bajunya kurang kain, itu banyak. Mulai gelampi sampai miliaran, selebel lah, rok lah. Rok itu kan mengerok kenak-kenakan, itu kan sampai kan sokoh bebe kan ya, telapak kaki kan. Ada orang-orang soki sebanyak pesenak rok itu ya tas bukan. Karena apa? Takdir akibat pengiran bahwa uang itu tidak bisa mencukupi dirinya untuk nutupin aurat. Makanya ini betul, orang itu hakikatnya telanjang kecuali jika memang saaki sareng Allah untuk menggunakan pakaian, bukan karena tidak punya. Orang tisabai saaki ban pengiran itu banyak orang melarat yang di situ sopan, pakaiannya memang syar'i, itu banyak. Justru orang yang banyak uang cari-cari kekurangan. Lagu nonton meleh kelampih cewek berjada kelampih ini kepada kekayaan dua kekayaan. Apa nggak sekotang itu lah. Ini malah cross aja kan. Nah ini kan kurang, berarti kan kurang sempurna. Ada yang tanpa kekayaan sama sekali. Krolep lebet ya. Sengak boy. Sengak gitu kan. Pas ada angin seliwer-seliwer. Ini Masya Allah, kapi ini kekerasan pengiran. Kemudian ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfirud dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Wahai hambaku, kalian semua itu adalah orang-orang yang salah, melakukan kesalahan di siang hari dan malam hari atau dibalik. Namun perlu diketahui bahwa saya itu mengampuni seluruh dosa-dosamu, maka mintalah ampun kepadaku. Mensampian itu susah, perintusah, banyak dosa, cek curhat ke kanjana, percuma. Kok cek banyak dosa dia orang mengkoya misalkan ke kanjan, pada engkau pada bigake, ada pada bawah sana. Dia remah jangan pengiran, minta ke pengiran, minta sepora. Ya Allah sepura aki Gusti, nangis tengah malam ke pengiran. Dia remen ya Gusti, abad teroba Gusti tapi tak lem bisa. Pasti oleh deki, oleh petunjuk dari pengiran. Wong semua itu pengiran yang menskenario hidup kita, mengatur hidup kita di pengiran. Jangan bergantung pada orang yang sama-sama bergantung gitu lah. Menusari pada agentong ya kan. Pada di masalah. Ya agentong gak orang yang sendi masalah. Kecuali orang-orang pilihan Allah yang memang Allah takdirkan untuk sebagai wasilah. Contoh seperti para ulama curhat bagaimana solusinya. Sekiranya begini. Kita sakit curhat kepada dokter itu pas. Kemudian ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Wahai hambaku, kalian itu tidak akan bisa membahayakan diriku. Ini kedebun Allah.
lepekuatin sampean, pesakteen sampean, pekuasain sampean, pebanyak kanjan sampean, alaban pengiran kita kira bisa. Nyelakain Gusti Allah itu tidak bisa. Misalkan kapi sedunia sepakat di grup WA misalkan, ayo nanti malam dah usah sholat semua, besok dah usah sholat, Allah tak rugi sekali. Berdena kakek, bida dan kakek, ada apa nah? Itu tidak ada. Wujuduna kal adam. Adanya kita itu sama dengan tidak ada. Tidak ada efek kepada Gusti Allah. Tidak bahaya ke pengiran, ya tidak manfaat ke Gusti Allah. Andaikan semua sepakat sedunia di situ abu jengkepi tengah malam, atu ke pengiran, Allah tak tambah mulja. Artinya tidak bisa ngefek kepada Gusti Allah, tidak bisa bermanfaat, bahkan tidak bisa bermadarat. Bahkan di sini digambarkan, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dzalika fi mulki syai'an. Andaikan, ini bahasa andaikan itu tidak mungkin terjadi. Lafaz setelah law itu tidak mungkin terjadi. Orang pertama yang lahir di muka bumi yaitu Adam, sampai orang seudi terakhir di yaumil qiyamah nanti, manusia atau jin semuanya itu ternyata dia itu takwa kepada Allah. Di atas paling bagus semuanya mapan kepikiran. Maka semua itu satu pun tidak ada yang bisa menambah kerajaan Gusti Allah, sedikit pun tidak bisa. Artinya gambarannya kayak tadi. Dan begitu juga sebaliknya. Kok ada orang semuanya jadi penjahat semua, itu tidak bisa ngurangin kekuasaan Allah, kemuliaan Allah, kerajaan Gusti Allah. Itu tidak ada yang bisa. Oleh karenanya wis pakun agentong kepada zat secukup, tak butuh pada sesuatu, tidak mengharapkan sesuatu ini kepengiran. Bahkan disebutkan di sini, andaikan orang pertama dari kalangan kalian manusia ben orang seakhir, kemudian manusia ben jin setujunya berada di satu tempat minta kepada Allah hajat-hajatnya. Sesitong minta motor, sesitong minta ria, sesitong minta PC banyak, sesitong minta bini banyak, misalkan sesitong minta anak banyak. Hajat masing-masing ini kan beda-beda. Andaikan semua kumpul nang satu tempat minta ke pengiran, pengiran di situ tekanin ke hajat, maka semua itu tidak mengurangi sedikit pun apa yang berada di sisi Allah. Ada kapi kena jin ben manusia. Sesitong minta genteng misalkan, sesitong terondi anak sesoleh, sesitong terus sogia dan seterusnya. Kalau itu semua tekanin ben pengiran dikabul sama Gusti Allah, maka yang ada di sisi Allah itu tidak berkurang, melainkan di situ kama yang kusul mihyatu idza udkhilal bahra, sebagaimana melainkan kurangnya itu sebagaimana jarum yang dimasukkan ke dalam lautan. Coba jarum menpelebu ke tasik, pas angkat jarum nikah, kira-kira ngurangin aing tasik apa tidak? Ya ada apa benar? Ada apa benar? Wan ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum summa uwaffikum iyyaha. Wahai hambaku, amal-amal perbuatan yang kalian lakukan itu saya hitung semua itu, kemudian saya tunaikan hak-haknya, balasan-balasannya kepada kalian. Aku boleh. Jadi kita apa jeng ni manfaat beli ke kula tibi gitu ke. Sampian nyelakain orang madorotnya abeli tibi ke sampian. Tak sedikit pun menyentuh ke Gusti Allah, itu tidak. Maka faman wajada khairan falyahmadillah, barang siapa yang mendapati pekerjaannya baik maka pujilah Allah. Namun jika sebaliknya orang yang mendapati pekerjaannya itu buruk, fala yalumanna illa nafsah,
maka jangan menyalahkan kecuali pada dirinya sendiri. Mun sampean ebri musibah sareng Allah gara-gara maksiat, ya cok nyalaki pangeran. Mun sampean paringin nikmat bisa taat, bisa ngaji, bisa ibadah, maka memujilah kepada Gusti Allah. Pakun di situ. Harus sampean sadar, odik nikah cok panggempang nyalaki pangeran. Allah itu tidak pernah zalim pada kita. Wal hadisus sani ajazani bihi al-allama as-sayyid Ahmad al-Mursifi al-Misri wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.